sjá þig. Það var alveg frábær fótboltaaðstæður. Það eru fimm saman í liði, með markmann eða hugið. Já. Og okkar lið heitir Team Baby Carrots. Ja, skýrt eftir svona litlum gulrótum. Já. Og við hlökkum bara til að sjá sem flesta úlingalandsmótunum. Af því að þetta verður glæð bara eitt besta úlingalandsmót sem hefur verið haldið. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like this.